20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабардары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Хазір болашақ темалар хақында қысқаша. Көпбалалы ғойлалар өз кешерліклер артынан сутқа барып жетті. Решили пойти в последнюю инстанцию, чтобы закончить переписку с остальными органами. Бір елда хал етілесі мәселен, нешләп 4 елға сұсылған мәселені Ләйсән Сабирова өйренді. Солым құрбанлары. Студентларына кімнер алды? На одного учащегося оформлялось несколько десятков фирм однодневных. Солым жинайчылары нинди ысуллар белән үз бурычларын қайтармай. Айза Шаймарданов білішті. Татарстан исемлек ахырында. Эй, жәмен, берәлі менің яңа газетінді, бар ма яңа газет? Не ешен республикада газеты, журнал сату киосклары аз. Гүзәл Әлімова қызықсында. Балаларын азырақ болған сайын Қазаннан ирақ қарақ жіберелер екен. Башқарма комитет көп балалы ғойлелерге жеріне шундай қағыда бойынша бөле. Әмі үш балалы ата-аналары мұндай хәлге риза түгелі. Шират есепке алынмай, оларға берілесі участікке 4 хәм 10-нан көбірек балалы ғойлелер дәғва қылады олар. Бүгін Татарстаннан Конституция судына хақлы қыздап келділер. Дүрістік іздеушілер білен есе Әлейсан Сабирова ұшырашты. Мы уже решили пойти в последнюю инстанцию, как бы закончить переписку с остальными органами. Қазаның көп балалы ғойлелері бір түркімге бірлешкен проблема ұқшаш. Үш бала йыллар дәуамында тиешлі жер кешерліклерін ала алмайлар. Постановление, которое исполком издал самолично. Қазан башқарма комитеті шығарған қорар негізінде іштен көбірек баласы болған ғойлелерге жер кешерлігі шәһәр янында, һәм бірінші ширатта бөлінә. Үш балаларға башқаладан шетте. Мин мұны законға қаршы килә деп санайм. Вот уже будет у нас 3 года, как стоим. Үш жыл инде ширатта тұрам. Шул уақыт ішінде бір тапқырда жер кешерлігін қорарға шақырмадылар. Шәхси кабинеттан күзетіп барам. Ширатта алға кетіш жоқ, артқа ғана көшәбіз. Жер кодексі конституцион хукукларға қаршы келе деп саны ғойлелер һәм мәдделерге түзәтмәләр кертүне таләп итә. Башқарма комитет тоткарлыкларны участокларны формалаштырудағы катлаулыклар белән аңлата. Біріншіден жер жетмей, икіншіден көп балалы ғойлелер шоқтый. Хәзер алар 10 мыңнан арткан, 9 мыңы 3 балалы. Әмма парадокс, әйтик дәрвишләр бистәсендәге яңа жерләр 4-5 балалы ғойлелернә генә күздә тотып әзерләнгән. Әшират 1. Не лучше ли вам формировать земельные участки? Жер кишерліклерін ширатта 4-тер ел тұрған ғайлілерінің мұқтажлығынан шығып формалаштыру дүрісірек болмас мысын? Текшірулер 4 хәм 10-нан көбірек балаларға жер жетмеуін көрсетті. Оңаршы формалаштырылған жерлер 3 балалы ғайлілерге есепленген еді. Бұл Сыкуры хәм Каймар бестәләріндегі жерлер яңа 10 участок әлі узған елгіна табылған бірсігіне ғойлелерге беруге әзір. Башқарма комитетінің бәхәс тудырған қорары да узған елдан ғамәлді. Очередность нарушена ввиду, говорю, долгих работ с получением земельного участка для их дальнейшего предоставления. Суд отырышында қатнашқан дәулет органнары уәкілдерінің көбісі Башқарма комитет қорарында қағида бұзу көрмеді. Көп балалы ғойлелер яғына кіші хуқуқлары бойынша уәкіл аппараты һәм арбитраж суд басты. 4 елға созылған мәселе бүгін де әлігә шешілді. Штапмады. Барлық яқыларына тұңлауаннан сын суд өз қарарын бір айдан сын шығарашақ. Ләйсән Сабирова, Ренат Сафин, Иоанға сыр каналы. Бірінші балаға яңа түрпа субет үлене баштарға мүмкені бүгін Владимир Путин шундай тәғдим білен шықты. Россия президенті сөздерінше пособиенен суммысы түбәклердегі яшау минимумына тең болашақ. Орташа 10 мың сум ол 2018 елдан башлап балаға яш ярымға қадар түленерге тиеш. Дүріс сәлігі пособие кереме яшау минимумынан бір ярымға көбірек болмаған ғойлелерге ғана беріләшек. Владимир Путин ана капиталы программасын дәвам иттерге деген тәғдим белән дә шықты. Оңа инде түзетмелер кертілді. Алға таба мұқтаж ғойлелерге айлық сумманы оларға да рұқсат етешекләр. Пособие ақшасын мәктепкеше білім беруде һәм баланы тәрбиелеу мақсатынан да қолданып болашы. 22 мең кешеге бір киоск Татарстан кеше санына туры килә торган матбугат сату урыннары буенча исемлекнең ахырында булып чыккан. Россия буенча шундый рейтинг түзгәннәр илнең 85 төбәге арасында без нибара 74-нче урында гына икән. Эшмәкәрләр бу базардан китә, газета чыгаручылар язылуга өмет итә, укучы гәҗит эзләп шахрымнар узарга мәҗбүр. Проблеманы хәл итү юлы бар микән соң? Хәбәрчебез Гүзәл Әлимова бүген башкала урамнарына чыгып гәҗитләр эзләде. Тәжірибе өткәрәбез барысында үзебез тикшереп карарга булдык. Хәзер без башкаланың Короленко урамы 13-нче йорт янында иң якын урнашкан газет журнал киоскын эзлибез. Кузгалдык. Далеко? На Чистопольской. Вот здесь вот на правой стороне. Есть, да? Есть, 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 есть. 150 метр, 200 метр. Менә бит ул якындагы киоскка кадәр без ярты шакырымлап ара уздык.
Люди жалуются, что киосков мало. Зарланалар инде зарланалар. Якындагына газета киосклары жок дилер. Шушы микрорайон терасында биз гене. Башкалада хазыр газета журналларны көбрәк зур кибетлерге кирүү юлында ишек буенда гына саталар. Әлбәттә, монда урын да кысан, төрлелек белән дә мактана алмыйлар. Көн саен җыеп, көн саен алып куябыз без монда. Постоянно урын булмагач. Эй, Жәмин, бир әле минем яңа газетымны, барма яңа газет. 78 яшьлек Илсия Рәхимова яраткан газеталарның яңа санын укып барырга тырыша. Менә юллар кыз бар бер кичек, анда керәм. Кайсы вакытта менә үземнең яраткан нием булмаса, мин тегендә китәм, аннан алам. Нәтиҗәдә укучылар да зыян күрә, газета журнал бастыручылар да. Әнә Ватаным Татарстанны хәзер киосклар аша 1% продукциясе гына сатыла икән. Сорап алсаң гына астан алып бирге мөмкиннәр, бөтен кеше сорап алмый. То есть без аны югалттык, ул безнең күз алдына югалды. В 2008 году у нас был скандал с горпечатью, который отказал нам в продаже нашей газеты. Шундый ук хәл Казанские ведомости газетасында да. Бу проблема белән 10 ел көрәшәбез инде диләр. Тренд какой в Казани? Идите все в супермаркеты. Хәзер Казанда нинди вәзгыять? Супермаркетларга барыгыз, продукцияны анда сатыгыз диләр. Анда үтеп керү өчен күпме түләргә кирәк? Бу бер газета журналында хәленнән килмей. Венера Якупова әйтүенчә, махсус нормативлар бар. Миллион халкы булган шәһәрләрдә 1,5 кешегә бер киоск тиеш. Тик бездә 3 тапкырга ким. Басма продукцияларны таратучылар берлеге төзегән рейтингка күз салыйк. Анда барлыгы 85 төбәк. Беренче эшлектә Калининград өлкәсе, Алтай, Бурятия республикалары. 3-4 мең кешегә бер киоск. Татарстан 74-нче баскычта 23 меңләп кешегә бер киоск туры килә. Исемлек ахырында Ингушетия, Чечня, Чукотка. Шәһри Казан. Ватаным Татарстан. Они все у нас как бы. Хәл 3 ел элек катлаулана. Шәһәр ул вакытта киоск астындагы җир өчен аренда хакын арттыра. Зөфәр Хәкимҗановның берничә ел элек киосклары 100-дән артык булган, хәзер 50. Киштә дә нәрсә генә юк, печенье конфеттан алып күзлеккә кадәр. Бу табыш эшләү юлы ди эшмәкәр. Сам большая проблема это. Без ташламалы кредитлар ала алмыйбыз, бизнесны бит җәйдергә кирәк, мәйданнарны арттырырга. 10 елдан бирле сөйләбез, ә шара күргән кеше юк. Мисал итеп Воронеж һәм Липецкны китерәләр. Анда Wi-Fi-лы 30 квадрат метр мәйданны биләүче газета журнал кибетләрен ачканнар. Аренда түләүдә квадрат метрына 6 сум гына диләр. Ә бездә әйтүләренчә 400 сум. Әмма бүген бу мәсьәләне хәл итмичә киоскларны арттырып булмаячак. Гүзәл Әлимова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Чечня башлыгы Рамзан Кадыров бүген дәүләт телләрен укытуга үз мөнәсәбәтен белдерде. Ул чечен теле мәктәптә мәҗбүри укытыла ди. Вавилона манарасын төзү нәрсәгә китергәнен яки аккош, кысла һәм шуртанның арбаны төрле якка тартудан нәрсә килеп чыкканын искә төшереп тору кирәкмидер? Эш күпме тел өйрәнүдә түгел бит, бер-береңне аңлар өчен бер-береңне ишетергә дә белергә кирәк. Кадыров бүгенге сәяси аңлашылмаучанлыкка үз бәясен менә шулайрак бирде. Аның фикеренчә, рус теле сыман чечен телен белү дә бик мөһим. Чечняда ике төп тел, рус һәм чечен теле. Чечен теле исә мәктәптә аерым дәрес булып өйрәтелә. Бу безнең ана телебез. Ул мәҗбүри укытыла. Хәреф хәрефкә, төс төскә туры килергә тиеш. World Skills төбәк чемпионатында басма технологияләре буенча көч сынашучыларга әнә шундый бурыч куелды. Бүген бәйгенең инде икенче көне. Кичә видео җитештерү, автомобильләр ремонтлау буенча ярыштылар. Химиклар, флористлар да үз осталыгын күрсәтте. Бүген көннең беренче яртысында Алексеевск районында юл төзелеш машиналары компетенциясендә иң җитез егетләр сынала. Ә Казанда нәшриятчылар ярышты. Бәйгенең кызган вакытын хәбәрчебез Чулпан Касымова да күзәтте. Шушы мәгъзизалы техника санаулы вакыт эчендә формадагы сурәтне кагазгә төшергә сәләтле. Аның ничек эшләвен Элеонора Агиева бик яхшы белә. Чемпионатта ул беренче тапкыр катнаша, үзе теләк белдергән. Хәзер ничек тә сынатмаска, конкурска 2 атна кала ул әлеге җиһаз яныннан китми дә диярлек. Бу һөнәрнең серләренә тирәнрәк төшенергә тели. Аның омтылышын оештыручылар да югары бәяли. На офсетной печати мне больше нравится. Сурәтне формадан кагазгә төшерү һөнәре миңа күптәннән ошый. Әлеге җиһаз тавышы анда казны үзне бер төрле ләззәт бирә. Катнашучыларга 1 сәгать вакыт бирелә. Әлеге вакыт аралыгында алар машинаны әзерләргә, төсләрне дөрес урнаштырырга һәм продукцияны бастырып чыгарга тиешләр. Бүгенге чемпионатта 6 кеше катнаша. Шуларның 3-се егет, 3-се кыз. Әлеге һөнәр авыр хезмәт саналса да, тимер машинаны кызлар да егерли. Хәтта егетләрен дә уздыралар ди оештыручылар. Бәйге булгач аның таләпләре дә катгый куелган. Продукцияны басырып чыгару гына аз. Ул билгеле бер таләпләргә туры килергә тиеш. Должны совмещаться образцы. Үрнәкләр төс буенча туры килергә тиеш. Без аларны кагаз кырыенда урнашкан билге буенча бәялибез. Шулай ук махсус прибор аша үткәрәбез. Әлеге куе кызыл һәм кара төсләр читкә чыкмаска, кагазга җәйелмәскә тиеш.
Федор Шадрин инде Россия жилмасы командасы составында. Финляндияда Краснодарда узган милли чемпионатларда катнашуу тәжрибеси бар. Хәзер август айында узашак милли чемпионатка әзерләнә. Гадәттә бәйге барышында оештыручылар конкурс биремнәрен үзгәртергә дә мөмкин. Бу катнашучыларны бераз авыр хәлгә калдыра. Көтелмәгән хәлгә калмас өчен тәжрибәсен арттырырга дип Федор нәшриятка эшкә кергән. Бу миңа киләчәктә яхшы күрсәткечләргә ия булырга, дулкынлануны җиңәргә ярдәм итәр дип уйлыйм. Төбәк ярышлары иртәгә тегәлләнә. Чемпионатның 3-нче көнендә сәнәгать һәм хезмәт күрсәтү өлкәсендә сыналачак. Ә иң булдыклылары киләсе елның август айында Сахалинда Россия чемпионатында катнашу өчен юллама алачак. Шылпан Касымова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Студентларына салым җинаятьчеләре төп башына утырта башлаган схема үтә дә гади. Алдаучылар вузларда белем алучыларның шәхси мәгълүматларын сатып алып, бер көнлек фирмалар оештыра икән. Һәм шул рәвешле салым түләүдән дә качалар. Хәзер мондый җинаятьләр 50-дән артып киткән, ә тулайым алганда салым түләме аркасында Татарстанда яшәүчеләрнең дәүләткә инде 10 миллиард сумнан артык бурычы җыелган. Законнан качучыларга нәрсә яны һәм аларның кармагына ничек эләкмәскә соң? Вәзир Шаймарданов шул хакта. Салым өлкәсендәге күпчелек җинаятьләр нәкъ менә урамнан һәм гади халыкның шәхси мәгълүматларын алудан башлана. Күп очракта кешеләрне я алдап, я аларга акча тәкъдим итеп, аларның паспорт мәгълүматларын сатып алалар. Алдаучылар исә шәхси мәгълүматларны кулланып, менә шушындай пластик карталар яисә бер көнлек фирмалар ачалар һәм шуннан акчаны чыгарып салым түләүдән качалар. Нәтиҗәдә товарны бер көнлек фирмалар аша саткан булып, салымны үзләре түләми кала. Татарстанда гына да мондый юл белән бюджетка 4 миллиард сумлык зыян килгән. Алдаучылар быел гына да 50-дән артык җинаять кылган. Бер студент исеменә генә дә 10 оешма төзелгән ачыкланды. Аның аша миллиард сумнар бурыч җыелган. Студентларны алдау бик гади диләр, чөнки алар акчаны җиңел юл белән эшләргә ярата. Акча җитмәй инде әтиенесенә. Тоже акчалары аз булса, корплатларын төләгәч акча калмый анда кешенең гел. Рискуют в том, что их используют потом, как не знать кого. Их студентларның барысы да бер катлы түгел бүген безгә очраган яшьләр, мисал өчен, шәхси мәгълүматлар белән сату итүне хупламый. Сатырга ярамый инде үзенең данныйларын. Нәрсә була сатсаң? Сатсаң, кеше белеп, аның начарлыклар эшли башлый. Мие студентларга акча җитми, шуңа күрә алар. Бик жүлер. Все. Мында бір нендей смысл да юк. Сот. Акча жете Аллага шүкір, стипендия акча. Мондай кыңгыр эшкә баручыларга 7 елга кадәр ирегән чикләү яныя. Салым түләмәүчеләргә суд приставлары килә башлаган. Быел Татарстан халкының дәүләткә 10 миллиард сум бурычы бар. Тикшерүләрдән соң салымның яртысы кайтарыла. Без төрле чикләү юлларын кулланабыз. 152 мең исәп хисап счетын арестка алдык. Транспорт чарасында йөрүдә чикләүне 4 тапкырга арттырдык һәм чит илгә чыгармый башладык. Шуңа да халыкны игътибарлырак булырга чакырдылар. Мәсәлән, декабрьгә кадәр салымнар түләнгән булырга тиеш. Быел пени штрафлар 2 тапкырга арта дип кисәтәләр. Айзер Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Фатирларны арендага биреп тору яки аларда кечкенә кунакханәләр булдыру торак йорттагы күршеләрнең ризалыгы белән килешеп эшләргә тиеш. Казанда хостелларга багышланган җәмәгать тыңлауларында шундый фикерләр яңгырады. Ул Дәүләт Думасы депутаты Александр Сидякин катнашында уза. Халык ышанычлысы закондагы төзәтмәләр турында да сөйләде. Төп мәсьәлә торак йортларда бизнес башлаучылар, анда яшәүчеләр белән уртак фикергә килеп, алтын урталыкны табырга тиеш. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Россия спортчылары кышкы Олимпия уйннарында катнашармы? Россия каршы карар кабул итмәсләр шикелле. Бу хактагы фикерләр турында Илдар Сафиуллин. Тукайга һәйкәл мәдәният йортына Альфия Абзалова исеме. Бу безнең өчен зур дәрәҗә. Актанышлар шәхесләрне ничек зурлаулары хакында Динә Хисамдинова. Президент Рустам Миннехановның Бөек Британияга эш сәфәре башлана. Ул монда Россия-Британия шәкле форумында катнашачак. Җыелыш королева Елизавета II-нең конференц залында үтәчәк. Татарстан президенты анда чыгыш ясар дип көтелә. Моннан тыш, бу илнең цифрлы технологияләр буенча дәүләт министры Мэтт Хэнкок белән очрашуы да планлаштырыла. Шулай ук Рустам Миннеханов AstraZeneca, Беринг, Восток кебек компания җитәкчеләре белән дә сөйләшәчәк. Алабугага бүген якын тирәдәге 13 районның җитәкчеләре, авыл башлыклары, фермерлар җыелды. Анда авыл халкы аларның хуҗалык итү формаларында активлыкны арттыру мәсьәләләренә багышланган киңәшмә узды. Бу чарада катнашкан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин анда демократик аралашу дип атады. Фермерлар хуҗалыкларында мал асраучыларына бүген нәрсәләр борчый соң тулырак алдагы материалда. Это смотрите, это вяленая курочка.
Вахитов экофермасы Алабуғаның Танайка ауылында. Бұл 1620 қос хам 7000-нен артық тауық өстіргендер. Тимур Вахитов өзі шебешлеріні қойшан сонарға керегін біле, тек бары бір ауырлықлар барды. Мы сталкиваемся с тем, что товар недооценен. Товарға бәйе орзан менімше, шуңа көпшілік әлігі шүгілден бош тарта. Тағын программаларға дейрек болсын еді, продукцияны сату ауыр. Береде жерлі фермерлар продукциясы тәғдім етілген Алабуғада әлі ит сүт продукциясы жетіштіру һәм құшқырт өстіруден қала шиста тұқымлы атларда өршітәлер. Әлігі көргезмәні Дәулет Совет рәйісі Фәрит Мұхаммедшин һәм ауыл хужалығы министрі Марат Әхмәтов тә қарай. Ат фермасы да шолуқ Танайка ауылында орнашқан, агротуризм білен де шүгілленелер. Екі фермерінің да проблемасы бірук, юл керек. Алар ғызырларын шындық жетекшілікке жеткірді. Юл йоқ. Зданилар отапливать сетерге газ йоқ. Если газ болса, юл болса, біз бі дальше еще расширять сетерек. Кеңешмеде аграр министр Марат Әхмәтов шығыш ясады. Республика соңғы елларда мүгізлері тірлік сонын соқлап қалуға ирішкен. Мұның үшін дәулет ел сайын 2 миллиард сон шамасы ақша бөле. Программалар өтел үшін районларда комиссиялар да текшіріп тұра. Көптен түгіл оқтанышта болғаннар, тек жерлі хакимият башлығы оларының іші білен бүтінлей келішмей. Комиссия іші оқтанышы районда дәрістері қарымжарыс. 2 сағат ішінде үш бала келіп районның бүтін фермер қожалығын һәм ғайла фермаларын қарап кетіп анализ жасады деген сөз білем мен. Фермерлер ішшенлігін бірлештіру турында да сөз барды. Шаллы базарының көп үлішін бәрәңгі білін тәмін етуші Минталип Миңніханов мәселен шондыларының бірсі бола ала. Тиғаның өзін бұршыған сұраулар бар. Келешекке кадрлар әзірлеу керегін, хәм юлларда юк машиналарына ауырлық бойынша штраф салу мәселесін көтерді ол. Бізді кадрлар ошылығы алға таба тоғында нашарырақ болашақ. Значит, какое-то учебное заведение специализировать на подготовке кадров для сельскохозяйственного сектора экономики. Мы услышали, посмотрим, пообсуждаем. Ауылда сыйырны бітірген кішіге еңадан аны осырата башлау ауыр. Шуңа енді тірлігі болған кішілер арттырсын деп кеңешетті жетекшілер. Дәулет ондайларға түрлі ердем программалары тәқдим етешек. Алабуғадан Илшат Әйіпов, Альберт Шафиғулин, Яңа ғасыр каналы. Заманча поездлар қорқынышсызлық хәм сыйфат соғында Россияда алдағы 30 жыл ішінде бұл түр транспорт нешік өзгереше хәм пассажирларға хызмет көрсету нешік ұйыштырыла. Бұл хақта Мәскеуде Россия темір йол транспорты съездында фикір алышалар. Анда біздің хабаршыбыз Нияз Рахманды ашли. Бүгін журналистларына Мәскеу янындағы депоға алып бардылар. Бірде оларына қорлығаш деп аталушы заманча поездлар бен тоныштыралар. Әрге техника автомат ердәмінде ашли. Күзгілер юқ, пассажирларының кіруін хәм шығуын исә камерадан ғана қорылар. Россия түбәкләрендә мондай поездлар юк, ләкин тиз йөрүшле магистраль хыялы шыңға ашкач Татарстанга да килеп җитәр дигән өмет бар. Бүген журналистларга Евразия проекты хакында да сөйләделәр. Мәскәү-Казан арасы 2024 елга нибары 3 сәгать 30 минутка гына калачак. Біз келесі ел үшін проект ішілерін түгәлләдік. Бұл мақсаттан 15 миллиард сом ақша тұтылаша қазір ішіні Мәскәу Владимир юнәлішінде башлайбыз. Хәмәннәрі башқа этапқа көшешекбіз. Иртәгә Мәскәүдә Россия тимер юлчыларының құрылтайы да узачак. Анда сөзі бұл тармақның 2050 елға қадар үсеші хақында барға тиеш. Бұл хақта біз сізге Татарстан хабарларының алдағы шығарылышларында сөйлерміз. Россияның тоған 5 спортшысын Олимпия ойындарынан шетлештірділер. Сочида озған қышқы ойындарда биатлон һәм бобслей ярышларында жеңу яулаған спортшыларының медальдері ғәмәлден шығарылды. Маңа қадар 14 атлет Олимпия ойындарында қатнашудан мәхрүм етілген еді енді. Башқа спортшыларыбыз Олимпия ойындарына бара алашап мекен соң. Зор спортқа қората фикірлер һәм фаразлар алдағы материалда. У него как раз больное ухо с температурой, но мы пришли. Зор мақсатлар кішкенеден ұқ қойыла. Алияның ұлы Лев дайми рәвіште хоккей клубында шұғылдене. Хәтті бала ауырып, температурасы болғанда да ярышны қалдырмайлар екен. Тізден Олимпия ойындары. Аны Россиялардан башқа көз алдына кетіру қиын дей Алия. Білмеймін де, но іншегенде бүтін кіші равны бет, кірсіннәр, кесіннәр. Кіші көп болса, бетінде, наоборот, бізге де рахат әйбет бола бетінде. Ғымен еш хоккейшыларының әтенелері фикірінше, Россия жылма командынан башқа Олимпия ойынларына қызықсыну да болмайшақ. Обязательно здоровый конкуренция бар ратыш. Обязательно ратыш, как бізді кәш. Это просто будет неполный какой-то турнир хоккейный, неполное само мероприятие. Танылған спортшы екі тапқыр Олимпия ойынлары призері қазір Дәулет Думасы депутаты Ирек Зиннуров мұндай бәхәсәр уақытында спортшылар яқылауға мұқтаж дейді.
чиновники должны все сделать, чтобы спортшылар илдонун яклап зур ярышларда катнашсын үчүн жооплу жетекчилер барысында эшлерге тиеш. Мисал үчүн хоккейчи Данис Зарипов чурагында айтылган мүмкүн. Эгер да яклаучулар болмаса, ул шулай 2 жыл уйындарга киртилмеген болур иде. Россия спортшылары терасында допинг куллану белән бәйле бәхәсләр күптән бара. Россия җылма командасының Көньяк Кореяда катнашуы әле һаман зур сорау астында. Россия каршы карар кабул итмәсләр шикелле. Әнде андый карар булса, монда зур сияси проблемага чыгабы. Монда бүтән кешеләр кереп катнашкан дип аңлыйм. Спорттан тыш. Һәр спортчының хыялы һәм тормыш максаты Олимпия уеннарында ил данын яклау. Ә инде Россия спортчыларын иң дәрәҗәле ярышлардан читләштерү ул халыкара Олимпия хәрәкәтенең дәрәҗәсен төшерергә мөмкин. Чөнки Россия спортчылары бүгенге көндә иң көчле атлетлар рәтендә. Илдар Сафиуллин, Андерсон Тальцев, Яңа ғасыр каналы. Бір күнде үш бейрем оқтаныш халқы, бүкіндерді зур мәдени шаралар ішінде қойны халқыбызна бұйық шәхістері есімлерін мәңгіләштірелер. Район мәдениет юрты қазір яқташлары Әлфия Абзалова есімін юрты, паркта Ғабдулла Туқай хайкәлі тұра, ә районда шығып келуші газета юбилейін белгілі бүті. Борыс Қақында тұлырақ алдағы материалда. Әлфия Павзалова исемен ишетуге құлақта аның мұңлы таушы яңғыры башлайын. Бүгін аны сағынмаған, йоқсынмаған татар кішісі бар мекен. Туған яға ақтанышта да жыршыны хүрмәтлі әбіске алар. Әлі өзі исен шағында ұқ Әлфия Павзалова исемен үртуші ұран бар еді. Музей ешлей, Әлфия Па исемен үртуші көпірді жерлі ансамбіл ұл башқарған жырларыны яңғырады. Қызлар шешіл үріп солса, жил фереди тасымалары. Оқтаныш халқы үшін бұ күндерді де зур бәйрем. Гүрләп үшіліп келуші район мәдениет үртіна шулай ұқ Әлфия Авзалова есімі берілді. Мәдениет үрті қоршында қазір танылған татар жүршісі есімін мәңгіләштіруші стелі да орнаштырылды. Біз бұ есім білен ғырурланабыз. Бұл біздің үшін зұр дәреже, хәмінді келешекте де шушы есімге топ түшірмеше, өзі біздің коллектив білен тулы күште үшілер біз деп жандырасы келе. Оқтанышта бұл күндерді мәдәни шаралар көп. Әдепләр район жетекшілігі оқтаныш халқы и туған тілге қошылып жырлай. Мұнда танылған шағыр есімін мәңгіләштірділер. Паркның нәқ өзегінде Ғабдулла Туқай хайкәлі тұра. Әрбір кіші өзінің ұлық Туқайдыны білерге тиеш, оның білен құрғыланырға шығырларын ұқып, үйренірге тиеш. Негіне тұраның әкетлері, туған тіл шығырлары, әрбір кішінің тілі, оның шығырлары білен, оның жырлары білен, ошылам. Мәдәни шаралар район газетсі юбилей білен тәмімлана. Оқтаныш таңнары шыға башлағанға бұйыл 85 йыл. Мұнда шылай оқ район ғамәлге қойған Ғамил Абзал есіміндегі әдәби премиясында тапшырдылар. Бұйыл аңа Татарстан Язушылар Бірлігі рәйісі Данил Салихов лайық болды. Оқтаныш телевидениесі білен бірлікте Дина Исамдинова, Яңа ғасыр каналы. Шығарылышыбызда спорта яңалықтары белән әдәттәгечә минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, нинди яңалықтар белән сөендерәсең? Хәерле кич, Фәнис. Безнең Акбарс командасы белән бер рәттән нефтехимик хоккейчыларда җанатарларны җиңү белән шатландырып килә. Башка спорт төрләрендә дә җиңүләр бар. Булар хакында кыска рекламадан соң Яңа ғасыр каналында гына калыгыз. Болгар радиосының алтын йылдыз милли музыкаль премиясы халық сайлаған жырлардан тұруы білен башқа фестивальдерден айрылып тұра. 9 декабр пирамиды концертлар залында көрешербіз. Бірге болыңыз. Башкортстанның аттанған артисті Әнуәр Нұрғалиевтан 2-14 декабрьдә өстәмә концертлар. Казан, Уникс. Ни өчен бәрәкәтле маркасы? Чөнки ул тәмле. Чын, натураль. Димәк, файдалы. Кыйммәттә түгел. Тәмле, файдалы, арзанлы, бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәр кем өчен сайлау бәхете. Ришат Тохфатуллин, яңа концерт программасы 4 декабрь Абдуллина, 5-се Шарлык, 6-сы Оренбург, 7-се Орск, 8-се Тоцкая һәм күп санлы тамашачылар сорау буенча өстәмә концертлар. 13 декабрь Казан, Уникс, Ундурте, Уфа, Ешлер Меданет Сурая. Белка открывает зимний сезон. Акция всего 3 дня. Норка от 40 000, мутон от 9 000. У вас будет шуба. Белка, Татарстан 7. Бәләскәр Камал театрында премьера. 1-ші, 2-ші, 3-ші һәм 27 декабрьдә Аяз Гыйләжев әсәре буенча Әттәш менгән читәнгә спектакле. Режиссеры Фәрит Бикчәнтәев.
Татарстанның отқызынған артисты Филюс Кахиров реңа концерт программасы білен Мәскеуде. Йоңа формат, йоңа жырлар. 3 декабр Мюзик Холл концерт залында. Ильвина тәғдимеке. Яшик дүнияны яратып. Яшик біз дүнияны яратып. 8 декабр 19 сағатта пирамида. Син еш, әрсіз, стадионлар жәдесің. Мен сеған іші жүрісін көрсәттірмін. Қолық ора Тотар жүрі фестивалінді кімнер нешік жүрлейсін келеп қора. 16 декабр. Пирамида. Клиника ФармТ. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292-66-77. На Казанской ярмарке с 30 ноября по 1 декабря выставка и конгресс «Чистая вода». Перспективные технологии производства воды, очистки стоков, экологическая безопасность, охрана водных ресурсов. Нефтехимик хоккейшылары Түбән Камада Салават Юлаев командасын жеңді, нәтиже 3-2. Иртегі Уфа коллективын Қозан клубы қабыл етешек. Акбар хоккейшылары қунақта ойнау сериясында Сочи командасы білен күш сынашты. Бұл шарашуда хоккей ратушы тамашашыларына бірінші гол білен Сочи командасы сүйіндірді. Акбар қапқасы Тимур Билалов қарамағында еді. Тенефстен соң Қозан команд сасафынан Роб Клинхаммер хужаларының осшылығынан файдаланып, күшлеріні тигізіліп қуя. Олға таба Василий Такранов пен Александр Свитов бірер гол кіртіп, Ақбарысыны олға шығардылар. Көрсеткіш Қозан клубы файдасына 3-1. Ертегі әбізінікілер Салават Юлаев командасы білен Татнефт аренада ойнаяқ. Қозанда үстел тенісі бойынша Европа Кубогы бірлігінің 3-ші раунды түгелленді. Татарстан спортшылары анда оңышқа еріштілер. Онда башқалабызның қызлар командасы білен Румыниядан келген күндәшілер ярышты. Нәтижеде Татарстан үстел теннисшілері Антонина Савельева, Анна Блашко, Екатерина Охотникова қунақ қызларын 3-2 есебі білен жеңіп шықты. Жауап ойыны 15 декабрьде Румынияда болашақ. Ғылыми көрсеткіштер бойынша жеңушілер Европа бірлігі кубогының ширек финалына юлламаға ие бола. Испанияда үстел теннисі бойынша ашық чемпионат өтті. Татарстан жігіті Виталий Мурзин анда күміш медаль білен бөлекленді. Башқалабызда алдағы күндерде Россия көлеміндегі от спорты ярыштары өтешек. Онда Мәскеу, Санкт-Петербург, Башқұртстан, Киров, Самара һәм башқа төбәкләрдән қатнашушыларының келуі көтіле. Призды орындар білән бірге спортмастер һәм спорт сатысына кандидат дәрежесіне ерішу мүмкінлігі де бола. Ярыштар 6-8 декабрьде от спорты манежында өтерге тиеш. Әлеге менә шундай яңалықлар дейік. Тибарыгыз үшін рәхмәт. Исән сау болыңыз. Кеш құрметті тамашашылар, эфирда хауа тұрышы шығарылышы. Республикамызда нинде хауа тұрышы болуы турында қысқағынан ағылеметтен сын. Хауа тұрышы шығарылышының иғанишесі жиылмалы жиғаз ясаушы Данил Мастер. Дезорада орзанда егі түрлі корпусы жиғаз сөзінің үлшендер бойынша. ДМ мебел паролен әйтсегіз ош бүлмесіне 25% ошылама. Данил Мастер Қазан шәһәрі Астана урамы 25-ші үй. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы бойынша ертеге күн якын шығышта бұлытлы һәм яуын шүмлі хауа тұрышы күтіле. Түнде -5, күндіз -1 градус. Республикабызда циклонны антициклон алыштырығы ашыға. Шулай да әлеге яуын шүмлер кемеме. Түнде күн шығышта да қор яуашақ. Татарстанның дүнияға әгірже Мензеле Менделеевскида хауа шартлары әлеге әлләне өзгәрмей. Күн бұлытлы һәм қорлы. Түнде -4, күндіз -2 градус. Бәнжішәмбі күні Татарстанда яшәушілеріні нихаят қояшлы күн сейіндірі деп күтіле. Температура 1 градусқа түші. Әйіртегі түнде күн батыш, орша көкмара болтышта түнде оқтан толған жел қойбір райондарда қор яуашақ. Күнде күн батыш, Бұлғар, Буашы, Пірәлді де температура шоқты түбәнее. Түнде -6, күндіз -2 градусқа қадар. Татарстанның өзек райондары Шистай, Нұрлат, Ақсубайда яшәушілеріні де қор бұлыты ұрап өтмей. Температураға келгенде түнде -4, күндіз -1 градус.
Тусынша ноябрь календарда йорт хайваннарын яклау күн итеп белгиленген. Элена тире дүньябызга һәр чак игътибарлы булып, аны саклап яшик. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмәт. Һава торышы чыгарылышының иганешесе Ашык акционерлык җәмгыяте Марбия Фарм. Грипп һәм салкын тию кәефегезне төшермәсен. Гриппа флю ярдәм итер. Гриппа флю. При насморке, лихорадке, ознобе. Гриппа флю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Гриппа флю. Умеренная цена. Келесі тәулікті бош қалабыз қосанда қор яуашақ. Түнде 4-6 градусқа қадар салқын, күндіз минус 2 градус, күн яқтан толған жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағынасының 767 миллиметрін тәшкелейді. Хауаның шағыштырмаш адамлылығы 88%. Күндізгі сағатлерді магнитоулық тілі сәлеметтігіздің сақлағыз. Бүгінге хауа тұрышы турында мінәшулар сіздің мен Лейсан Шарифуллин едім. Есенімен болығыз.